Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 22 August, ndipo mawu athu oyamba achokere mu kalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Atesalonika, mutu 1, ndima ya 1 mpaka 5, kenaka 11 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Susan Kapasule kuchokera ku Luntha Television. Ndipo mthenga wabwino uchokera mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Woyera, mutu 23, ndime ya 13 mpaka 22. Ndipo amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father David Niwagaba, achipani cha Montfort Missionaries, a director a Luntha Television. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Atesalonika, 2 Atesalonika 1, ndime ya 1 kulekeza 5, kudzawerenganso ndime ya 11 kulekeza 12. Ndife, Paulo, Silivano ndi Timoteyo, tikulembera mpingo wa ku Tesalonika umene uli wake wa Mulungu Atate, ndiponso wa Ambuye Yesu Khristu. Mulungu Atate ndi Ambuye Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Tiyenera kuthokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu abale. N'koyenera kutero chifukwa chikhulupiriro chanu chikunka chikulirakulira kwambiri pamodzi ndi kukondana kwanu pakati pa inu nonse. Chifukwa chake ife timakunyadirani m'mipingo yonse ya Mulungu, chifukwa cha kulimbika kwanu ndi chikhulupiriro chanu pakati pa masautso ndi mazunzo onse amene adakugwerani. Zonsezi zikutsimikiza kuti Mulungu amaweruza molungama. Cholinga chake nchakuti inu mupezeke oyenera kulowa mu Ufumu wa Mulungu umene mukuusaukira tsopano. Nchifukwa chake timakupemphererani nthawi zonse, kuti Mulungu wathu akusandutseni oyenera moyo umene inu adakuitanirani. Timapemphanso kuti ndi mphamvu zake akulimbitseni kuchita zabwino zonse zimene mumalakalaka kuzichita, ndiponso ntchito zotsimikizira chikhulupiriro chanu. Motero dzina la Ambuye athu Yesu lidzalemekezedwa mwa inu, ndipo inu mudzalemekezedwa mwa Iye. Zonsezi zidzachitika chifukwa cha kukoma mtima kwa Mulungu wathu ndi kwa Ambuye Yesu Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Mateyo mutu 23 ndime ya 13 kulekeza 22. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Muli ndi tsoka, inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achipamaso! Mumatseka pakhomo pa Ufumu wakumwamba kuti anthu asalowemo. Paja inu nomwe simumalowamo ndipo mumatsekeretsa amene amafuna kulowamo. Muli ndi tsoka, inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achipamaso! Mumagogolera azimayi amasiye n'kumadyera chuma chawo, kwinaku n'kumangonyengezera kunena mapemphero aataliatali. Chifukwa cha zimenezi Mulungu adzakulangani koposa. Muli ndi tsoka, inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achipamaso! Mumayenda maulendo ambirimbiri panyanja ndi pamtunda, kumafunafuna ngakhale munthu mmodzi yekha kuti atembenuke ndi kusanduka wophunzira wanu. Tsono akapezeka, mumamusandutsa woyenera kulangidwa ku Jehena koposa inu kawiri. Muli ndi tsoka, inu atsogoleri akhungu! Inu mumati, Munthu akalumbira kuti pali Nyumba ya Mulungu, lumbirolo nlachabe. Koma akalumbira kuti pali chuma cha m'Nyumba ya Mulungu, asunge lumbiro lakelo. Inu anthu opusa ndi akhungu! Chachikulu nchiti, chuma chija kapena Nyumba imene ikusandutsa chumacho kuti chikhale chopatulika? Mumatinso, Munthu akalumbira kuti pali guwa lansembe, lumbirolo lachabe. Koma akalumbira kuti pali choperekedwa pa guwa, asunge lumbiro lakelo. Anthu akhungu inu, chachikulu nchiti, choperekedwa chija kapena guwa lansembe lija limene limasandutsa choperekedwacho kuti chikhale chopatulika? Tsono munthu akalumbira kuti pali guwa lansembe, walumbiranso pa zonse zimene zili pa guwapo. Akalumbira kuti pali nyumba ya Mulungu, walumbiranso pa zonse zimene zili m'nyumbamo. Ndipo akalumbira kuti kumwambadi, walumbiranso pa mpando wachifumu wa Mulungu ndiponso pa iye amene amakhala pomwepo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Yesu Khristu. Mulungu amatipatsa mpata woti tisinkhasinkhe pa mawu amene amatipatsa lero pa 22 August 2022, limene lili Lolemba. Mpingo umatipatsa chaka cha Mayi Mariya Mfumukazi. Chakachi chimabwera pambuyo pa chaka chakukwezedwa kwa Mayi Mariya kumwamba, the Assumption of Our Lady. Ndipo pa mawu amene awerengedwa, mawu oyamba amene Susan Kapasule atiwerengera komanso uthenga wabwino umene tamva, ndifuna titengepo maphunziro awiri. Ndipo phunziro loyamba limene ndikulitengapo lero ndi ili: Your kind words may encourage someone going through a lot. Say kind words to people more often. Your kind words may encourage someone going through a lot. Say kind words to people more often. Pachichewa tingatanthauzire motere: mawu anga achilimbikitso akhoza kumuthandiza munthu amene akudutsa mzambiri. Ndizitulutsa mawu achilimbikitso kawirikawiri. Tikamva mawu oyamba, Paulo, Silvanus ndi anzake akuwalembera akumpingo wa Tesalonika nkuwauza mawu owalimbikitsa, ndipo akudziwa kuti amadutsa mzambiri chifukwa anthu ambiri anali asanamvetse za mpingo nkusatira Ambuye Yesu. Choncho alembera kalata nkuwalimbikitsa. Your kind words may encourage someone going through a lot. Say kind words to people more often. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: A leader that does not precisely know what to do causes confusion and will mislead others know where to go as a leader. A leader that does not precisely know where to go causes confusion and will mislead others know where to go as a leader. Mtsogoleri amene sakudziwa kumene akufuna kupita amasokoneza anthu omusatira, anthu ambiri. Choncho ngati mtsogoleri ndidziwe masomphenya ndi kumene ndikupita. Tikamva mu uthenga wabwino, Ambuye Yesu akuwazuzula Afarisi, akuwatchula anthu achipamaso, wakwiya nawo, akuwauza mawu: "Inu mumapanga zotere, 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 koma inu zimene mukunenazo simupangapo kanthu." As a leader, I ought to know where to go. A leader that does not precisely know what to do causes confusion and will mislead others know where to go as a leader. Ambuye akupatseni kudziwa ndi kumalingalingalira. pa mawu amene Mulungu amatipatsa tsiku ndi tsiku. Ndipo mawuwa amene amaongolera mapazi athu atithandiza kudusa moyo uno mosavuta, chifukwa inu ndi ine sife anthu oyamba kukhala moyo uno kapena omaliza. Ena analipo akutiuza ma experience awo. Ife pano tilipo, tikafuna kusiya kuphunzira kuchokera kwa iwo, ndiye tizibwerezabwereza mavuto amene mwina iwo anakumana nawo kale. Ambuye akudalitseni ndi kundidalitsa, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Mulungu adatola.